ndhavuko wa Vatsonga, ndhavuko lowo xonga leswo ngasi. Xana wa tinyungubyisa hi ndhavuko wa ku ke? Ha hina Matsonga hi ti ba xifu va phela tindzilo hi ndzhaka leyi siyeriweke hi vakokwana na vatolweni hi vatukulu va Gombe na Zavanuna. Ririmi ra kona hi lero tsokombela ku kotisa vulombe kwala ka swigaririmi swithathela swila na van'wathayi. Swakudya swa kona a mi swi tshamelangi va mhane hi ri i matutu vana va tavasi va tshopi n'watshopani swi endla hi vomu ximbundwa na swi rhandza tihove. Loko swi ta ka micino i phulani n'wana wo a nga hi tsheve loko ku nghena vabvana va swibelani byi tindlela phuli xikohu ku twala mikulungwani kusuka vuxeni ku ya vupela dyambu va magezi ku turuka khwaya ku sala ritshuri swikoxa swa muganga va mamayela na mkhinyaveza ku kupoti lavo hanya vusiku va kumbe ku hina swibatseka va ku ba hina mabaxi leswi va nga dyondzeka maye va ku hina hi tingheni hi cina swipase n'wagarikani titweni ta hina ti ri njhani ku humiya mehetsaka hi nkarhi wolowo. Swiambalo swa Matsonga swi endle ngopfu mi nge swi heti va mhane swo vayivayi hi mavala ya mihlovohlovo wo i kwangula vantima kwala ka swilembe swa kona na telo hele ni ri swa hi khoma nambara a swi landziwi na hi rixaka rimbe. Rixaka ra Matsonga i ra vutshila vo mhane kwala ka heyi ku hlaya i ku xurha. Mina na tsawani ndzi ri ku hi lama i ncombo ku hanyeriwa Matsonga Machangani kusuka kaya mananga va Malamulele ni le Dzinga muti va Giyani hi khwikhwija ya nga va Mkhonto kwale Bush hi na ri vana va makwerhu va Patrana va Bawuto kwale Big Bush wa Zimbabwe. Hina hi Matsonga Machangani lamo chava ku tsonga xa munhu Matsonga Machangana Matsonga tsatsawani n'wamulorha va xilorhi xi fikile xexo lexo vula mavakokwani tsatsawani